Riginfosüsteemi amet korraldas kampaania Ole IT-vaatlik, suunates selle vanusegruppile 55+, kuid ka kõigile nooremaile, kes soovivad oma eakaid lähedasi aidata. Osalejatele anti ülevaade küberturvalisuse põhitõdedest ning tudengid ja raamatukogu töötajad aitasid ka praktiliste nõuannetega. Me ju kõik kasutame internetti, et me kõik suudaksime natukenegi turvalisemalt küberruumis käituda. Selle jaoks on selline kampaania üle Euroopaliselt välja mõeldud ja nüüd meie siin Eestis oleme selle kokku pannud selle IT-vaatliku kampaaniaga, mis on suunatud eelkõige interneti kasutajatele, kes on vanuses 55+, kuid tegelikult üleüldiselt kõigile meile, et me saaksime aidata üksteist. No minu käes on üks paber, mis mulle anti esimesed sammud, et kas see on nüüd see, mida peaks võibolla oma eaka sugulasega üle vaatama läbi viima? No selle võiks nagu läbi viia ise, üksi kõigepealt, eks ju, et selleks ei pea olema sul mingisugust olulist sugulast kuskil, eks ju. Need esimeste sammude paber ongi reaalselt, noh, ongi esimesed sammud, eks ju, et see ei ole see, et nüüd kui sa teed need linnukesed sinna ära, et nüüd ongi siis kõik korras, et nüüd midagi sinuga juhtuda ei saa, eks ju. Et need on sellised asjad, mida siis küberturvalisuse eksperdid on arvanud, et need võiksid olla sellised elementaarsed, lihtsad asjad selle jaoks, et kõikide meie küberturvalisuse tase oleks natukenegi kõrgem. Selge on see, et pole mõistlik panna arvutile parooli 12345 või jätta telefonile parooliks 0000. Kuid uurime Tallinna Ülikooli Digitehnoloogiate Instituudi vanemteadurilt, kes on täna muide väga nõutud mees, millised mured inimestel on seoses arvuti ja nutitelefoni kasutamisega? Üllatavalt ajakohased ja mitte nii väga erinevad noorte inimeste muredest, ma ütleks, et need kolm korda, kui ma olen nüüd osalenud IT-vaatliku üritustel, ma olen iga kord positiivselt olnud üllatanud, kui asjalikud on meie seeniorid, tulevad oma arvutitega siia, neil on väga detailsed ja konkreetsed küsimused, nad on juba selle kallal töötanud, mõelnud, lahendusi otsinud ja väga ruttu õpivad ära selle, mida meil siin pakkuda on selle projekti raames ja saavad ruttu aru sellest meie peamistest sõnumitest. Nii et väga positiivselt üllatanud. Kuid vanemajalistel on veel üks mure on meie kõrvu jõudnud, et nad ei leia enam üles Tallinna televisiooni uudiseid, et äkki me saame selle läbi mängida, et kuidas on võimalik meid leida? Kõige lihtsam on Google'i otsingu aknas sisestada Tallinna TV. Ja siis esimesel kohal kohe on Tallinna TV õige aadress, ehk siis tallinnatv.eu. Et nüüd peaks selle lihtsalt lahti klikkama. Ja nüüd tuleb lihtsalt sellel linkil kõpsata ja siin on Tallinna TV uudised. Kas sellest ka midagi oleneb, et tegelikult väga paljud inimesed ei tea, et Tallinna televisioonil on lõpp.eu? Jah, aga õnneks Google teab. Et tuleb usaldada Google'it ja otsida Google'i kaudu, mitte hakata ise leiutama. Kohapeal sai hea ettekujutuse sellest, kui suur huvi ikkagi vanemajalistel internetis toimetamise kohta on. Juurde õppimise soov oli ka mehel, kes uhkusega võib öelda, et kuigi sünniaasta on 1928, saab ta internetis igapäevaselt väga hästi hakkama. Öelge palun, mis siin interneti maailmas teile muret teeb? No kõik need uuendused, mida viiakse läbi internetis. Need võrreldes minu vana arvutiga, need on mulle uued ja vastu võtmatud. No saate mõne näite tuua? No kas või näiteks tänane jutt, kõik mis räägiti, see on mis selline keeruline, et kohe korraga ei suuda rakendada, ega ei jää ka meelde. Aga mul on hea, et ma saan täna siin kasutada seda arvutit ja asjatundjate käest küsida.